Anoche, como a las 3 de la mañana, se cayó se rajó ese palo ahí, ese árbol. Es donde quería hacer una casita de árbol para los niños, pero yo creo que no se va a poder. Me asusté porque yo pensé que era un tornado o algo, porque cayó aquí en la casa. Yeah! Mucho macho! Entonces, queda esta parte, esto lo voy a tratar con la motosierra. Entonces uno de los soportes es este. No, corte ese, yo creo que todo va a colapsar. Está pesado ese tronco. Son como unas 10 pulgadas de grueso. No prendía, el chirigüil se quebró. No, okay. That was close. That was very close. You? Okay, that tree is gone. No more tree in the house. This is switchy rolls now.
right here.